Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber slime yapma videosu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün yanında kardeşim de var. Evet arkadaşlar, ben de bugün ablamın videosunun konuğuyum. Evet arkadaşlar, şimdi o zaman hemen malzemelerimi söyleyeyim. İlk önce bir tane derin bir tane tabak lazım. Bir tane çay kaşığı, bir tane çorba kaşığı lazım. Ve tabii ki en önemli olan slime jeli ve boraks lazım. Eğer pufuduk yapmak istiyorsanız, ki ben pufuduk yapmak istiyorum, tıraş köpüğü lazım ve boraksı eritmemiz için birazcık su lazım. Arkadaşlar ilk öncelikle ben bu şekilde boraksımın ağzını açıyorum. Ondan sonra bir çay kaşığı, bu şekilde bir çay kaşığı boraksı ekliyorum. Birazdan bunu karıştıracağım. İlk önce ağzını kapatayım. Çünkü dökülünce birazcık zor temizleniyor. Kristal olduğu için. Evet arkadaşlar, şimdi boraksın bunun içinde ben slime jelimi falan koyana kadar çözünür. Şimdi ilk öncelikle slime jelimi açıyorum. Ben mor ve mavi sevdiğim için, ki mor buldum kırtasiyede, mor slime jeli aldım. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle slime jelimin hepsini derin bir kaseye döküyorum. Aslında benimki kase değil, birazcık tabak ama. Evet arkadaşlar, sonlarına geldiği için böyle birazcık ses çıkartıyor. Hepsini koyuyorum ki ölçülü olsun diye. Şimdi çorba kaşığımıza ilk önce bunu bir karıştırıyorum. Zaten bu birazcık sıvı değil, katı gibi ama çok da katı değil bu slime jeli. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık tıraş köpüğümü koyuyorum. Evet arkadaşlar, tıraş köpüğümü de koydum. Şimdi evet arkadaşlar, elime tıraş köpüğü sürüldü. Şimdi arkadaşlar, slime jelim ve tıraş köpüğümü iyice karıştırıyorum. Bütün hepsi karışana kadar, yani tıraş köpüğümün rengi slime jelimin rengini alana kadar iyice karıştırıyorum. Ki slime'ım daha çabuk kıvamını alsın diye. Zaten arkadaşlar böyle birazcık tıraş köpüğü koyunca katılaşmaya başlıyor. Ama tabi boraks koymamız lazım ilk önce. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu şekilde karıştırdım. Şimdi birazcık boraksından ekleyeceğim. İlk öncelikle bu şekilde kaşıkla ekleyeceğim ki birazcık katı olmasın. İlk öncelikle şimdi bu kadar koydum, karıştırıyorum. Eğer gerekirse, alırsam birazcık daha boraks koyacağım. Eğer yeterli olursa koymayacağım, ki bence yeterli olmayacak. Çünkü slime böyle toparlanmıyor. Evet kardeşim, ne düşünüyorsun? Slime'ımız nasıl oluyor sence? Güzel olacak. Bende de pembesi vardı. Aynen arkadaşlar. Onu da kardeşimin kanalından izleyebilirsiniz. Nurdefne Canoğlu ismi. Evet ama arkadaşlar telefonun o zaman şarjı bittiği için çekemedim. Evet, o yüzden o da slime'la oynama videosu çekecek. Yapma videosu değil, oynama videosu çekecek. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş kıvamını almaya başlıyor. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, birazcık daha, çok azıcık daha boraks koyacağım. Ve bu kadar boraks yeterli. Çünkü sonra çok katı olur. Zaten artık elimi de daldıracağım. Şöyle. Birazcık eğer boraks lazım olursa kardeşimin yardımıyla da boraks alacağım. Evet. Şimdi kaşığımı bu şekilde koyuyorum ama masama koymayayım. Sonra zor çıkar belki. Şimdi ilk öncelikle birazcık daha koyayım ki ele yapışmasın. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim bir tane Elif Alim diye bir arkadaşım var. Onun da YouTube kanalım var. Böyle çalışma masam diye. Ona da abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ama tabii ki kardeşimin ve arkadaşının yaşları küçük olduğu için yaşları küçük olanları öneriyoruz. Evet arkadaşlar, bu birazcık daha boraks istiyor gibi. O yüzden birazcık daha boraks koyuyorum. Arkadaşlar bu arada size slime ile ilgili bir öneri yapayım. Eğer slime güzel kokması için parfüm, kolonya ve benzeri şeyler koyarsanız ilk başlarda güzel kokuyor. Ondan sonra 1-2 gün geçince, en fazla 3 gün geçince kokusu iğrenç olmaya başlıyor. Çünkü içindeki kimyasallarla karışınca. Ve arkadaşlar ikinci önerim de şu. Eğer slime'ınız birazcık katıysa sıcak suyla birazcık oynayarak yumuşatabilirsiniz. Ve eğer sıcak suyla yumuşatmak istemiyorsanız bebek yağı koyup birazcık yumuşatabilirsiniz.
Eğer tıraş köpüğü koyarsanız slime'ınız pofidik olur. Ama pofidik olmakla beraber birazcık da küçülür. Çünkü böyle pofidik olanlar küçük oluyor. O yüzden küçülebilir. Şimdi arkadaşlar bayağı bir slime jelim kalmış. Ben ilk öncelikle bunu şurada akıtacağım. Bu şekilde burayı durduracağım. Bir tane. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle bu şekilde oldu. Birazcık renksiz oldu. Ama daha slime jelimin hepsini koymadığım için renksiz oldu. Şimdi ben bu tabağımı çekeceğim. Direkt malzemelerimin hepsini kenara çekeceğim. Ki güzel güzel oynayabilelim. Bütün malzemelerimi bu şekilde kenara çektim arkadaşlar. Şimdilikle size oynayacağız. Arkadaşlar slime'ım birazcık küçük oldu. Ama tabii ki ben bunu ilerleyen zamanlarda birazcık tıraş köpüğü ve aynı orantıda bebek yağı koyarak büyüteceğim. Hem de pufikleştireceğim. Şimdi kalan slime jelimi akıtmıştım. Birazcık slime jelimi daha ekliyorum. Evet arkadaşlar ekledim. Şimdi tabağımı geri alayım ki masama slime jeli dökülmesin. Çünkü belki renk verebilir. Bu şekilde hepsini kenara aldım. Şimdi bu slime jelimi iyice slime'ıma yaydıracağım. Şuradan gördüğünüz gibi böyle hani şekerlerin içinde dolgu oluyor ya, onun gibi fışkırıyor arkadaşlar. İlk başta birazcık kötü oluyor oynarken. Slime jeli kattıktan sonra ama ondan sonra tabii ki güzelleşiyor. Şimdi bununla beraber birazcık da boraks koyayım. Aynı miktarda. Şimdi bu şekilde koydum. Şu an kıvamı yavaş yavaş geliyor gibi arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi yine malzemelerimi kenara çekiyorum. Ve bu sefer slime'ımızı açmayı deneyeceğiz. Evet arkadaşlar şu an yavaş yavaş geliyor ve çok güzel oldu. Bayağı bir büyüyor. Evet arkadaşlar eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Evet arkadaşlar slime videomuz bu kadardı. Slime yapma ve oynama videomuz. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.